Мӗншӗн-ши паян пулӗ пит аван? Тӑванӑмӑрсем! Тӑван юрӑ-кӗвӗсӗр тунсӑхласа та ҫитрӗр пулӗ. Эх, юррӑм янӑра ярӑмӑн черетлӗ кӑларӑмӗнче Етӗрне тӑрӑхӗнчи пултаруллӑ ҫынсемпе паллаштарӑпӑр. Уҫӑ сасӑллӑ юрӑҫсемпе, маттур купӑсҫӑсемпе, кӗсле вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлекен ӑстасемпе ҫитес эрнекун, чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче 19 сехетре тӗл пулӑпӑр.